مغربنا ملكتنا. Semifinales ya, historia hecha ya. Muchísimas felicidades, tío. Gracias. C'est pour nous là. Tout le monde bye bye. Y'a que nous. Tout le monde bye bye. Félicitations. Merci beaucoup. Vai, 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 vai
aquí estamos y vamos a luchar hasta el final, ¿eh? مرحبا بك في قناة كرة بالعربية. شكرا لك على مشاهدة الفيديو ولمشاهدة تحليلات جميع المباريات الفرق والمنتخبات العربية. اشترك في قناة كرة بالعربية ليصلك الجديد دائما، ولا تنسى الضغط على زر لايك.